Tazwara, ad k-iniɣ amulli d ameggaz. Tanemmirt, ṣaḥit. Acḥal tessawḍeḍ tura di leɛmer-ik a Dda Lwennas? Ass-agi tura ssiwḍeɣ 69. Allah ibarek, teɣzi leɛmer-ik. Barek fik. Leɛqub ar 130 di lehna d ṣṣeḥḥa. Ncallah ya Rebbi, jmiɛin akk ncallah. Mi tenniḍ a Dda Lwennas, d acu ara d-teḥkuḍ ass-agi? Ass-agi ad wen-d-ḥkuɣ yiwen yinzi, iwin-t-id ɣef yir lǧar. Xaṭer yir lǧar-agi yesɛa lmeɛna, ah? Mačči d awal kan, eh. Iwin-t-id ɣef yir lǧar, wali tura amek i t-xedmen Leqbayel. Tiẓgi-agi Ukeffadu, tura ma qqaren Akeffadu. Zik dinna llan iqeṭṭaɛen, llan yizmawen dinna. D tidet. Parce que lɣaci ttɛeddin syin akken ikat, ar ssuq, neɣ ar uxeddim, ɣef uḍar, ma ttqaṭaɛen dinna. Umbeɛd lɛebd ad yexdem tiḥiliwin, ad s-yini ad menɛeɣ i uqeṭṭaɛ, ur d-ɣelliɣ ara deg uqeṭṭaɛ, imi ad teɣliḍ, tzemreḍ ad d-teɣliḍ deg imi n yizem. Ma d-yerwel yizem, ad d-yeɣli deg uqeṭṭaɛ. Wala trewleḍ ɣef uqeṭṭaɛ, ad teɣliḍ deg yizem. Wali tura amek metlen yir lǧar. Yenna-yas yir lǧar ma yettadu: Ejleb seg-s, ruḥ qleɛ. Am teẓgi Ukeffadu, deg-s izem, deg-s aqeṭṭaɛ. Ad ak-yeɛfu. Ulac lemneɛ, ṣafi. Inzi s wazal-is. Hada huwa. Qqaren-ak, urfan medden weɛren, ma ur k-nɣin, ad k-sḍeɛfen a Dda. Lexmis 27, lɛid d letnin, taswiqt teɛmer d lḥedd. Abeɛḍ i lɣerba meskin, yallah ya lḥanin, ṣber ay ul ur tesɛiḍ ḥedd. Lɛid tusa-d d letnin, yeḥzen wul meskin, ula ugdi yemɣafar. Leḥbab igad yettsedḥin, ɛegḍeɣ ur d-slin, ɛni d i yebɛed umecwar? Wayal d widak wer nessin, ɣas err-iten akkin, tamusni yid-sen d axeṣṣar. Lɛid tɛedda am waḍu, kulci yettfukku, ala Rebbi ara d-yeqqimen. Abeɛḍ icedha seksu, ad t-yečč ad yeṛwu, ad yemɣafar d yeḥbiben. Lamci am bu ddeɛwessu, di lɣerba yettru, iɛeggeḍ gar ibermilen. Ayetma widak nettu, nettmekti-d nettru, d ddenya i yesneḥwijen. Yal taswiɛt nekni ndeɛɛu, ar tmurt ad d-nerzu, d aɛessas i ɣ-d-yessawlen. Wigi d isefra n Si Muḥ Umḥend, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Ad ten-id-nehdu akk ay iɣriben akk anda ma llan di rebɛa tɣemmar n ddunit. Ad wen-id-iniɣ ṣṣeḥḥa lɛid-nwen. Nessaram d lɛid ad d-yawin lehna d talwit. Tanemmirt-nwen u ttḥadaret iman-nwen. Yiwet n tikkelt seṭṭleɣ-as ur t-meẓẓi aṭuṭaḥ. Seṭṭleɣ-as nnefs, mbeɛd yekker. Yerwel, ila, la s-qqareɣ, rwaḥ ad kemmleɣ, ad kemmleɣ, yenna-k ar azekka. Ass uqẓul i t-id-nerra, am win rwaḥ llel. Ḥaṣul, ad wen-nini ṣṣeḥḥa lɛid-nwen, lɛid tameggazt, ncallah. Ncallah, d tin ad d-yawi lehna d talwit. Akka, ṣṣeḥḥa lɛid-nwen, kul seggas ad ken-d-ittaf bxir di lehna, ṣṣeḥḥa, lehna d lxir. Akka, axaṭer lɛid-agi, déjà nessen kra leɛbad, wwḍen leɛfu Rebbi, ur ten-d-yufi ara lɛid. Ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Akka, akka i ddunit. Neɣ akka asefru-nni ad tenniḍ d akken Si Muḥ Umḥend. Yiwen usefru Si Muḥ Umḥend yenna-t-id, ḥaker tura acḥal, lqern u zzyada, qrib lqern d nnefs. Tidet. Ass-agi atan ɛac-it, ḥess tura amek i s-yenna. Yenna-yas lɛid teɣli-d s letnin. Yeḥzen wul meskin ula wi k-d-nemɣafar. Leɛbad yelhan ur d-llin, nɛiḍ ur d-slin. Ɣur-sen yebɛed umecwar. Ma la d wigad ur nemɛin, xas err-iten akkin, tamusni-nsen d axeṣṣar. Ad ak-yeɛfu Rebbi, ɛfi a Si Muḥ. Jmiɛin akk, ncallah. Voilà. Xaṭer i lqern-agi déjà, teswiɛt-agi, qlilit leɛbad lɛali, ata ttwalim akk, bla ma nenna-d. Yerna asefru yekkat yeɣli-d deg umkan. Yeɣli-d deg umkan-is, aql-aneɣ ad t-nettɛac. Meyyzet tura ma swaswa neɣ ala. Meyyzet.